Eén hoóde uwá, bassuda decór mazé búte hóttal ba, rata nái de zagar mazé kuñóri kúraiyé bak de, eén hoóde uwá. Tóile ceça nái de beça mazóttu néçe, eilla eilla hodún hotá asé. Tóile aziya social media ibá onorá monzokká nozaní nositiyóre hodún hotá hoódde hotá iín faiyó de hoçé. Ziín néki Arkan Army terrorist group ókkolór sódoicco 15 zon dóijje hoór, iín Bangladecór Ansar fulic de yían tuñí éçe gilá néki? Tuáñre hoiyé dé néki? Tuñí cómbadik dé néki? Iín Ansar fulic, iín giya noó, terrorist group noó, Arkanor Mog bagi noó, eén hoiyóre tuáñre hoiyé dé né? Tuñí dhaárek keénlla gorí ká oinna gínor beggún kensel ó fán gorí keéngorí hoiyó hotá? Hotágan zani hoówa foribóu. Iín duniyair manúic beggúne deikké dé, dehá zadde, iínor séga suróte, matá loi, fucák loi, iín beggún dehá zadde Mogór séga. Matá loi edde siyára loi Mogór séga. Tóile tuñí hotá iín añáttu eilla cóndo laára, iín Mog bagi né kiyán buzá nozar, aññí yót nofair, eén hoói hoói faittá dé. Hóde iín hóde, Mog bagi hoói hoói hóde tuáñra beggúne eilla hoódde, oilla hoódde hoóiyoré maní ki hóde bitu mariyóre tuñí hoói dé hoódde ki hóde iín Mog bagi noó hóde. Thiañ hodún diyé tuáñre, thiañ holák diyé, sóiyi ré nasóiyi banaibólla. Eéñlla hotá hoóde noó social mediar mazé. Cúndor goríyoré manúice buzí fare fán gorí. Aññí dé nozanír eéñlla eéñlla ya. Onoráttu keén lage eén hoóde. Iín áttuli Ansar fulic ziín hoór, iín eéngoríyoré áttuliyóre célentarot eéñlla óibou né? Noóibou. Tóile hodún báiyain dé eéñlla hoór. Hóde Arkánor mazé hóde Arkán Ruháingga Salvation Army maramari goijjé, iín dáibolla zuu nófa, Bormár e saiḍottú e kule faraiyé gái dé. Hodúne eén hoór. Ar hodúne hoódde, hóde, Ustad Hálete hóde bídiyo ekkán tuillé dé, yían tulóti hóde Mogé dhorai dhorai hóde maní zintí farin tintí dáizar goi dé. Eén hoói hodúne antas gorér. Tóile ar hodúne hoódde hóde íin Bandorbonor ékultu faraiyé dé bóle. Tóile Bandorbonor ékultu faraiyé maní Bandorbon hóde hoddúr onoráre aññí dahái. Góndum ziyán hoó, Góndum Tumbur hóde yián óilde Hill Tract, farbotto zela, farbotto Cottogramor mazé e yiánoré Bandorbon zelar manúic, Góndum Union, toi yián óilde ziyán ki asé, Náikkun Suri bóli hoó, Náikkun Suri yiánoré yó Bandorbon dóre, Tumbur óite loiyóre Bacari foijjonto iín óilde Bangladecór farbotto Cottogram hoóde éçe bútor Góndum Union yiáno ki óiye, yiáno ódde Bandorbonor mazé góille. Toi ítara hóbor hoité Bandorbon hoói hoóde kiyólla, yiáno Bandorbon de ótolla bóliyoré. Bandorbon ziyót asé yíanoré Bandorbon hoóde noó. Añára Mondhú miyóbbain hoóde, Mondhú cúde Mondhúre Mondhú hoóde noó. Ikká Mondhúr uttore zeddúr zaga asé, ikká iínor beggúnoré Mondhú eén hoó. Toi yíaiyó Bandorbon hoóde yían cúde Bandorbonnoré Bandorbon hoóde noó. Bandorbonot zedún níki appain eçé asé, yíanoré Bandorbon hoóde. Hás goríyoré zedún báiyain de néki bídiyo soódda asé, fottí ekzon eggúa eggúa cíyar maribá. Ar eilla riyél bídiyo faito mon hoódde óile bídiyo hámaka cíyar goríba, sabskraib goríba. Fottí din maní ki, aññí ze bídiyogún tulíyum, íin onor foó fán. Bel aikonoré sibi rakíba, zeéñte fottí din onor mobáilor mazé dhúke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.